naimbag nga oras tayo amin kakabsat, siyak ni Barbara de los Reyes from Pangasinan. Ket agyaman kami unay iti kinaimbag ti Apo kada tayo amin nga ti ikarkararag mi idi ket dahiti nga building ket kayat mi ko mga rintaan wenno gatangin. Pero talaga nga ang Panginoon ay na-discern niya talaga at alam niya yung heart desire namin nga magkaroon ng sariling building. And then binigay nila ito na free. So we are so thankful to God na yung mga prayers namin kat sinungbatan na. Uray pay dagiti naglablabas nga pagsubok ito nga congregation pero timmakdar kami lata nga ti pinanunot mi hikit dagiti pangako ni Lord kanyami nga haan na kami nga baybayan, haan na kami nga liblipatan. So dijay ti timmakdar kami iti promises na iso nga ti kararag mi hikit nagbalegi. Amen. Agyaman kami ti Apo ti kangkanayon nga panang tartari babay na ditoy kanyami oray no maminsan adu dagiti kaslangay hindrances ti panagserbiken ni Apo pero han nga isu ti gapuna nga sumarding kami nga agserbi kanya. Tawen at 2012 napan kami nga pamilya nagbirbirok ti pakigimungan mi. Nagali-alis kami iti talo nga simbaan ta birbiroken mi nga jikap-kap na kanmi. Awang gamin tinadanunan mi dito nga simbaan iti Pilipino puros pupuraw. Kalpasang garo ti duwa nga tawen ket adda tinabirukan mi nga simbaan wenno paggimungan nga parehas nga pakigimgimungan mi iti Pilipinas ngem 6 hours nga ag-drive kami. Iso nga mapmapan kami lang no anniversary once a year. Kat napnapan iti alaw daw binagaanta kami iti pastor mi nga agrugi kami nga aggimong dito'y balay mi. Dito'y garod, nagrugi kami kat adati 15 nga tao nga naurnong. Gapo ta umadado kami kat nagdesisyon iti pastor nga umalis isu na dito'y ayan mi. Tapno maasikaso na ti trabaho ti Apo dito'y iditawan nga 2015. At damoten dagiti Bible studies nga nalukatan iti dadumapay nga lugar mapan nga may sa oras nga biyahe. Laksit ti panagadumi ket balay-balay latta ti naggimgimungan mi. Ingga na ngay nga nakabirok kami iti may sa nga hall ket isu ti inabangan mi garod. Intultuloy mi iti manu nga tawan ket umadado kami pay. Daksang gasat na mapanti taw-tawan kat bumaspasit kami. Kaputahaanan unay nga agigyan di pastor nga naidestino dito ayan mi. Gapugarod ta adayo ti ayan ti pamilyana. 6 hours drive. Now I know I'm not lonely. Adda man ang garod insublat na nga pastor kat nagsublimanan nga nauurnong kami. Napanmet ti talo nga tawan nga naggigimong kami. Ken sinuportaran mi daytoy nga church. Mapmapan ti panawan ket marik nami nga adda ti kayat ti Apo nga sabali nga pangiturungan kinyami. Inggana nga inmay ti confirmation iti Apo iti namin nga daras babaan iti wagas ti tagtagainap ken paspasamak.
Idigaro July 2019 kat narugyan dayti Peace Covenant Ministries. At dati naurnong nga napan nga 19 nga kakabsat nga nag-confirm nga willing da nga mangirugimanan. Ididamo kat ti Pastor Mi kat agbiyahe iti 5 ken 6 nga oras kada Domingo nga umay agmensahe. Nagrugi kami garod nga agabang iti maysa nga eskwelahan. Ingana nga nakabirok kami ti Legion Hall dito'y Estevan. At damotan na pang 30 nga nag-uurnong. Ang kumalipatan di namin nga daras nga madamatigimong mi kat nalaaw ti bingguan ije abay mi nga hall. Ngam inanusan mi taawan ti daddu mga maabangan nga nalaka. Karukot agrugrugi kami paylaeng. Ken hang kami paylaeng nga nakarehistro dito'y Canada. Gapugarod ta kaadwan nga kakabsat nga umumay dito'y Estevan kat magapupay ije may nga lugar nga tinaga na ket Kipling, which is 2 hours drive. Nagdesisyon kami nga agbaling nga duwa ti gimong wenno service mi. Agsapa dito'y Estevan, malum ije Kipling ta isumot ti availability ti kakabsat. Kan may sapay nga rason kat inoapay nga pinagbalin mi nga duwa ti service mi kat no winter. Ti winter ditoy kat manipud November inga na March kat numamingsan nagalis ti kalsada. No ada DJ ko nanda nga blizzard when a storm kat hamo nga makita iti dalan zero visibility. So nag-abang dagarod ijay ti may nga church building. Kat iso ti inus-usarda. Ijay nga panawan, kaya-kayat mi nga gatangan, DJ building nga us-usaranda. Ako nada nga 50,000 Canadian. Ngano i-convert mo iti piso kat apan nga 2.1 million. Gamhaan pa'y nga rehistrado gamin ti PCMI iti idi. Ijay nga tiyempo. Kastigaro ti inararamid mi tinapan nga siyam nga bulan. Ingga namatan nga in may dayti COVID idi March 2019 dito'y Canada. Haan mi garod nga sinardengan ti service mi. Uray no kastoy kat nag-on-online kamin latta. Bayat ti pa nag-on-online service mi, rinugyan mi nga inlakad daytoy registration iti church. Pagyamanan mi unay ti prayers kan panagtitinulong mi nga agkakabsat diti nga church kan tulong iti may nga pioneer nga pastor iti Toronto kat na-approvan daytoy registration iti Peace Covenant Ministries Incorporated. Idiintulok dan iti physical gathering kat awam matanan ta inalis da DJ simbaan nga dati nga paggimgimungan ti kakabsat nga dati nga abangan da iti sabali a lugar iso nga tinararamat kat restaurant ti may nga kabsat tayo nga iso tinaggimgimungan da ijay Kipling. Ngamda kami dito Estevan gaputa pasit kami kat balay-balay laeng ng tinagurnungan mi. Napanpay iti mano nga bulan kat ininot nga intulok iti gobyerno iti physical gathering. Dito yung matan nga nagdesisyon ti kakabsat iti Kipling nga abangan DJ People's Church. Gaputa imalis da iti dakdakkel nga building gapu DJ required spacing iti government. Iso nga binakantean ta daytoy simbaan da. Idi July 2021,
intulukan ti gobyerno iti physical gathering awanan unay ti restriction na. Iso nagsubliman nun daytoy People's Church iti daytoy dati nga simbaan da. Iso nga nagdesisyon kami matan nga abangan mi daytoy Legion Hall. Iti napan nga may nga tawen nga nasurok. Bayat ti panag-ababang mi ditoy kat maararamat lata di restaurant ti may nga kabsat para iti children's school. Gapugarod ta kaaduan nga kakabsat dito nga church kat agtatrabaho da iti may nga kumpanya. Kan katrabahuan dati dadumangay nga membro ti People's Church. Kat inawawis damat isuda nga umay makigimong diti Peace Covenant Ministries ditoy Kipling. Dito'y da kami nga ustungan am mo, kan dito'y mat nga nagpatuloy ti komunikasyon mi kadakwada. Maipanggap di church building da nga ibati da. Imalis da gamin iti dakdakkel nga building nga puta imaduda kalpasan ti COVID. Dito'y matan nga imbagami nga interesado kami nga mangabang ija imbati da nga building. Idi October 2022 garod kat nakaawat kami ti text nga makimiting kami kano kadakwada ijay asawa ti pastor da no nya ti decision da ijay building da. Dito'y mi nga naamuan nga mabaling kami kanon nga umalis kat santo pagtutungtungan maipanggap iti abang. Wano no anya ti plano no gatangan mi wino abangan mi. Napalalo ti ragsak mi idi intulok da nga usarin mi DJ building data. Nabayagmet nga ingkarkararag mi nga maikan kami iti building nga abangan mi wano gatangan mi. Dito'y garod nga naangay ti third PCMI anniversary mi. Dito'y baro nga building nga inpaabang iti Kipling People's Church. Dito'y anniversary kat naawis manen ti kakabsat di dati nga pastor ti People's Church kan DJ madama nga chairman of the board da. Nakiamamuda garod kan nagsauda ijay sangwanan nga dayti kanu nga church building kat napatag unay kinyada taado ti history wano memories da ditoy ken community iti nangaramid idi madama kano ti construction na dayti nga building kat imay ti multulong dagiti umili wino residente ditoy Kipling uray no handa nga membro ditoy nga church naragsak da kanuta ti sumublat nga mangusar ket da kami may samot laeng nga church. Di manon ti aldaw nga rod nga kayat ti BODs da nga makimiting kinyami met nga BODs wino Board of Directors iti PCMI. Madama ti meeting kat dinamagda kami no makontento kami kano dito nga church building kano maitad na kano ti birbirukan mi base iti pangkasapulan mi. Dinamagda pay no willing kami kano nga mangabang wano manggatang kat simungbat kami nga kaya-kayat mila unay. Dito'y garod nga hami nga ekspektaran kat nagsao DJ chairman of the board ti Kipling People's Church kat kastoy man ti usto nga insawang na. If you are interested and if this church suits your need, we are donating this church building as a gift. Wano timbaga na kat idunarmi nga regalo kinyayo
Ditoy nga nailuan kami. Nga BODs ti PCMI. Takas talaunay nga ragsak ti saan mi nga ekspektaran. Nga itad ang daytoy kinyami. Ting karkararag mi kat konviktaran ni Apo. Tapno ipaabang da wenno ilako dalaang kinyami daytoy. So pasok tayo. Kami po ay nagpapasalamat sa mga prayers nyo dahil unexpected ito na blessing talaga. Unexpected. Ang kinayala ng faith namin is mag-rent at saka bibilhin. Pero yung kaparaanan pala ng Panginoon iba, ibibigay pala sa amin ito. So ito po, pasok tayo. Hello! Mga kapatiran natin, naghahanda na kami because we are heading home. Ang basement. Punta tayo sa basement. So, 2 floors po ito. Yan, 2 floors po ito. Yan, kompleto na rin. May CR pang lalaki, pang babae. Hello, Sis Maureen. Sis Maureen from Kalinga. Yung mga tiga Kalinga dyan. O, ito naman ang children's section. Ayan. No, may stock room, may kitchen. So, pwedeng 100 na tao dito. Kaso binawasan namin yung upuan kasi konti pa lang kami. Itong mga organ, iniwan din nila. Ayan. So, mga kapatid, kay Cristo Jesus, ako nga pala si Brother Light Milatore, taga Negros. Ang masasabi ko po sa panambahang ito ay kami po yung nag-uumpisa talaga, nagpupursige na maitayo yung PCMI, Peace Covenant Ministry International dito sa Canada bilang isa sa mga bahagi ng naumpisahang gawain ng Panginoon dito sa Canada. Patuloy po namin itong ipinagpipray simula pa noong 2019. Nag-uumpisa po ang panambahang ito ng PCMI Canada 2019. At hanggang sa ngayon ay pagpapatuloy po sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Isa po ako sa nagiging coordinator ng music sa panambahang ito at chairman of the board at the same time. Yun po yung nagiging papel ko. At salamat po sa mga matulungin at mga magagalangin ng mga member ng panambahang ito na sama-sama po namin itinataguyod at itinataas. At yung improvement ng panambahang ito ay patuloy po namin ginagampanan. So sa tulong ng ating mga prayer warrior at sa tulong ng ating mga members at mga officers. Salamat po ng marami at Pastor dito sa Pilipinas. Malugod po namin at taos-puso po namin pinagpasalamat sa inyo ang lahat ng mga tulong ninyo para sa amin. Salamat ng marami at God bless you po. Ito naman si Sis Cherry. Sis Maureen from Kalinga, Volon. Tiga saan pala si Sis Cherry sa Pilipinas? Pangasinan po. Pangasinan. O, tingnan nyo, halo-halo kami dito. Naghahanda sila ng mga regalo para sa aming Christmas party o Thanksgiving sa December 11. Yan. O, maraming salamat sa yung dalawa. God bless your sacrifices. Kunana ija Luke chapter 12 verse 48. No adu tinaited iti tao, adun tumat ti manamnama nga agapuken kuana. Ngem no ad-adu tinaited iti tao, ad-adun tumat ti manamnama nga agapuken kuana. Ket patuloy kami nga kumpet kan agpaidalan iti Apo, taammomi nga daytoy nga building nga inted na ket adapay tinapinpintas nga plano na. May sapay nga adal kinyami ditoy ket
Kunana ije Isaiah chapter 55. Kuna ti Apo, ti panunot ko, saan akas iti panunot yo? Ti aramid ko, saan nga kas kadagiti aramid yo? Kakabsat, tinaabot lang iti pamati mi, kat ing karkararag ming iparentada da iti nga building wano ilako da kinyami. Ngam nalaing nga talaga ni Apo Diyos amuna, ti kasapulan mi. Amuna nga no ilako da iti kinyami kat medyo marigatan kami, taag kasapulan kami kano ti talo, inga nang upat nga garantor nga napintas, ti record na panggap iti utang kat. Si utang kami amin dito, ngam agyamang kami iti kinaimbag ni Apo Diyos. Kaya't ming agyaman kadagiti amin nga tulong yu kinyami, dagiti timulong kinyami, dagiti karkararag yu para kinyami, dagiti kakabsat dito nga church. Salamat launay ti efforts yu kan support tayo dito nga church. Agmay-maysa tayo nga mangipatungpal no anya ti plano iti Apo para kinya tayo no apay nga intad na dito nga church building. Salamat ti oras yumanan nga nagdengeg kakabsat. Sapay kuma taday ti nga testimony kat makaitad ti inspirasyon kinya tayo nga agpatuloy nga mangnamnama kadagiti nabayag nga ingkarkararag tayo. Tani Apo Diyos kat tungpalon na ti sasauna ken awan ti imposible kan kuana.